mahina. Ulah-ulah kami madok molate itu rupangmu Tuhan. Allah saluhukna ahana masa di tonga-tonga nami si boto itu hodisi jala nong postorohan nami di ulau na cara keluarga napas haton hata perpudi di pinok pernikahan nami alanya di Tuhan o matutong na mangulo di tonga-tonga nami pakton pima yanak kon ni hahan nami asa diingot sa luhukna pola na nilehon ni nakurasna di adorang nguluna. So kan Yesus Kristus si palua jala si hukop pamit mula kami dihorak mahita sumupahor tangnya atau patay ale ama namin nga di pagkikap sa ipagbalia magwarong sa ito makakataon sa mga magiruham di batos sa manuna di pagkikap leon ang sa dayon ang ulas siya pari
sesama dosa namin sa pagpalisa namin, didosa ito na berdosa sa kami. Ulah kami kagilot pagmaniman, panaluan namin sa pangako. Ayaw mo na pagkarajaw, doon na ugun, roh at ako sa liling na. Amen. Jadi, Dibersahin na Diyos di dalam opung pramdolyo. Tama namin patiluanot sa luna sa magtaraja ng tasalipaya. Inaw kitir mananang kitir marmoro lang namin. Alani wala namin ang mga ralaman. Badamang mamusik na uparte sa uwag kami naralaman. Mauliati doon namin, dia roromuna, dia kagoku dojo namin, narohamu mga dubiham. Dinalahu maniroy, dohot manukuli rohan ang pikiran namin, di marmodim ni damang namin, nasa rimatu. Amang raja ilang sabi pada, dohot raja nula-ula lekau majato ami tikki, asaw jahami sa dokkin, secara singkat manang jujur nguluni tenamang nasari maduong ima opu pramdoli muluti kurang memang marang arung lebina radelo hami nagawi ajaromuna doti romuna dia ka jujur nguluni dahang dolio. Iya opung nami, opung si palazang. Mabuhay lo nami buat Tuhan ikotak kami wala ni hasutong. Alah huwag kami sa luna na masa. Dito nga tonga namin di par kohat ni dahangon nang dimula di alat Tuhan ta sa luna. Tunghuaso ni Tuhan na mangula dito nga tonga namin. Jadi ala ni aduh hodamang majolo tua mata ng martua de bata. Alarang ko kamu na nasuto na jong tanya para tikyon sa luna ama nami ama taraja inatasuri para na liya na lulu asa galuk doh marlasiro kanina mabuat tuan ikotak kami muna hito di bagai sama nugoton alani aluluh damang majuro tuan mataraja inatasuri para na liya na lulu. Damang be saluna Panginoon namin tu amat tanamar tu ribata do amat taraja inanta soripada alani alamar mula 50 dari damang ma godang mula-mulai.
nami toga patiangan suaksana ang gidoli nami paparang dokter aja sonang asa naing manyan tutuliat panggawian daw pakurasan dihami na marhula-hula guru paparang ni pung nami toga patiangan alani amang parmusin nami asa ganit nami bandang ma godang dia di Manima dihamu akka hula-hula nami na mga leutik itu hami ima akka perkelengam muna boru bere do ibebere. Jadi pertanyaan dohami tutuhani ima di persarimatun nisi amang sematun nami on pos dorongan nami asal nangani. Jadi tong dohami madok pertanyaan tutuhani itu sudah akka pinopar ni amangon kan lumo bima tu inang sematun nami selam tu sehat nama amo inang lao mangadu-adopi akka pinopar ni amangon jala asabuhi tatotong rak marsaur di jolan yarion di akka ulaw naringgan. Jadi ala nengro nama hami lao noba-noba sudah ya ka horong ni hula-hula nami baik kamu majo kodang sobai